milost i nemilost. Šta se ovo, Bože, sad događa? Muke nam se nemilice kote. A pravda nam ni cvetli ni drađa. Kosovo je napadnuto opet. Hrani smo mi paščat da bi nas ujela. Kad im beše teško, ruku im pružismo. Gle, Gospode, kako gore srpska sela, a zar je ovo pravda koju zaslužismo? Pogledaj, Gospode, vidiš li zbegove? Pogledaj kolone nepregledne hode. Odlazi nam nejaču ruke njegove, sudbinski ga puti nepoznatom vode. Gdje li će taj živalj da se skrasi? Zna li jadan narod šta li mu se sprema? To nejako stado ne možda se spasi, kada im pastira tu sa njima nema.